Amagoro bengi omwanchi omurigereri yeritko ria Alhamis tariki 13 cy'umutinyi 10 omwaka w'ekirwibere na 2022 ngwege na ritko ria uria bereri toireri kegima na nene kwa bere gokwego kya kubwatia miroberio yegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii nabona nigo yaragire nseye mochinga kindete kwarigani eri nkomanyie na raya yankwariganirete asenchera ere yobwekerano nyero na ritko ria rero ane ritko omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abaga kubwatoka amarieta y'abawaziri 10 abarachwe kubwatirana nere eri okorwa obokoreri ase abamenyi be county ya Kisii kokwarigani eri nkomanyie na raya yankwariganirete asobwekerano korenderi tanganike gima tigana kumanyie gati ari nkwariganirete asenchera ere yobwenge. Nienda pale mtoto yangu alikuwa nalala na ngasudia nkaona ile vitendo mifanyiwa amatego sabobo tukibwabwango ko bwatikana no gosira kwa morokyo munene orankenyo paro chengambu ya tokaungana na abande asenge njogo chengera litukeriga tonya ko batogo screen chi driver chyoba sombi abantere baime omochyo bosongo konyoro burinkoryo babusabwa amaiso ekerori ari litukoryo gochengero korora tiga gochanda aba director abaya namangana umbaso mweno gochiasa aba director abakorobe chae Mancho murigereri banayo amanaenda mange ngo kwarigani eri nkomanyie asenchera ere yobwekero nekera ngo konyorera nabakugendera gotobwate asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tunyorwetera Ndizi TV News nabogo twitwetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito nigo gotobwate wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gusangana ya mankere tariane Evelyn Osero oritokobwatera nere kwenekia awekera asensemo imanyerero nigakoro kwa Joshua kabana ntwiko mwerio kokwariga nto chake amaya awase amate ya nyagusira lidio nyoni oyorenke omorokyo monene ase skuru ya banyaruka ayarankenyo oyobeteka gusaganwa nago itwaye gento kerete gosirio bogimani go yaganiro botukibwa bwango gokorwa erio bali babete bakobwatiranirwa ase gekorekyo koimukirwa egetambukiro kebwenerete omorike ito Vincent Onyancha no roboti urwa senchira yobime. We can now confirm that it's murder. If anybody wants to challenge it, away from us. And for that reason, we want strong to demand on behalf of the Kisii and Nyamira that we want to call upon the intelligence agents to move extremely fast and give us preliminary arrests as early as 6 this evening. Yamate abasani nabairi amo nabari mukurase county ya Nyamira niko baganire serikali gokora obutuki bwabwango na kwabeka byara bali bamoitete goika kwa omwarimu omonene bw'eskuru y'abaisike yarangenyo Lydia Onyoni. This issue having happened in the school compound where there are watchmen, where there are workers, where there are students, where there are teachers, we expect the police to give us a preliminary report by 6 this evening. If it were outside, we could be doubting on what really happened. But in the compound, where teachers sleep, where watchmen are many, we are asking the government that they must move fast. And we are asking the security forces to move with speed and show us suspects, because that is the work of security forces. Ogoichania nkoribuna omwarimu oyo ni gaiteretwe eskurume. We are not taking this thing lightly. A teacher cannot be killed in the school compound and just we watch and listen and get stories from other quarters. Maiga yoko mwana gokorwa asenyagetari ya KTRH nigekoro kyabuna nigaitetu aso wakwegentegetu otegerwa chinkoma aso mutwe negekuba. From the preliminary reports that they have said that they have established that there were injuries at the head, the chest, that means that somebody ambushed our principal and killed her in the school compound. Korengana na Lydia nigaichaniro goitwa ku mwanoye nenchira itetune yokobo yabo igo ni gaganirio bwene wo mwanoye gotoka. Ni msanga kubwa kwangu sana. Sina la kusema. Lakini ile kitu nitaweza ulisa. Naomba serikali ifanye ile taweza
kwa maana nilienda pale mtoto yangu alikuwa analala na ngasudia, nikaona ile vitendo amefanyiwa, ile kitendo amefanywa, ingawa inaonekana ni kuwawa, amewawa. Sina mingi, ila nitaisa sema serikali ifanye vile taweza establish mwawache ya mtoto wangu. Ekero emeroberio yogo chikomweni agendrete koroberegwa okoborigwa nigo koruro chia serikali kwango yobotuki asaba igoro botirondero ganyire korwa Kisumu elio komanya na Kilidia aitetwe ko reporteria Ndizi TV ritena ninchenkoro kwa Vincent Onyancha. Mbia mono omurikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururikiranu chinga kiecho nigo boigo ekiombe kia barimu ya Kupet bagikeirie egekore ekio na otabuna atibago kirie no bongora bwo gokora obotuki kobwatikana negekore ekio na kugania ensemo y'oburendi kwango ya obotuki bwa bwango na boigo kwendekeria abarimu oburendi boisaino omurikeito job mangi korase county ya Nyamira no oroboti urwasobwime. Maega yogosira kwa mworokia omonene bwe skuru ya Rangenyo Lydia Onyoni asenchera yobotutukano nigo ekiombe gekwegerera obwene bwa borokia Kupet kiagikeirie eng'aneyo. George Morara oyore omonyakero bo Kupet asorosagia rwa Nyamira nateba bunambago kiri asenchera obotuki bogendererete. Buna barayi babalimu bekiombe getu gya Kupet ntole no bororo bonene kwetera enchera obutuki obugendete gokorwa ase enchirere ng'ora mono ntogo chiwanchirana koikoba Nyamira gosikorigereria obutuki botai gokorwa ase obwango na bono twachakora mu county commissioner tutagete kumweresa egero obutuki obokorwa ase enchera ya bwango. Omoriki bwe kiombe kyo Lewis Nyakweba nateba bunasokorora kwabo nigo omoroki oyu abetega goitwa. We were able to attend the post-mortem yesterday, and we rule out several other theories, and we want to confirm that as much as we are not doctors, Madam was killed, Madam was murdered. And since then, we want to say that we are not satisfied with the speed at which the security team is moving on. Mbasa bobo tukikwango igwa elinde komanya ninki keirerete ogosira kwa obugima bwaye ne tugende ko yamanyanga kiale tole miguchi ngoro chaito Madam gago buna atimoke na ntwe chingoro chaito chitimogete tumanyete buno bumaine bwarigerigwe na ndo manye bwamanyiru na bali bakorege nteke bairerwe sheria yabekiru ime na basibwa igo turarore buye byara muntu ndu bwensi tawene tugoitwa. We want to demand seriously that the culprits must be brought to book. We want to know who killed Madam, why they killed her, and what they wanted. It's kind of disappointed because one or two names have been mentioned within the security of Rangenyo Girls. And for sure, the security of Rangenyo Girls, without saying who and who, should be able to be the first people to say this. Mbasaba eserikali kobekera aborokia oborendi bwaigoro elinde batware chinga kichinyororo asemerimo yabo. Noene kunyarikana mu county commissioner atuma baskari balenda abana balende abalimu kera bagenda tukorokereria abana egero ndi bwensi okwanira asiginteke ale ntugati aboli wa maswali erese na kiamanyete gose goikeranga kibarenge na Madam omwelio na kiamanyete ekina kyo ekerenge kanene une union buna barayi babalimu county ya Nyamira togoboria serikali ya Nyamira county ne serikali yenene erigererie korwase county ya Nyamira. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Mbia mono Job Mangi asoroboti ururikiranu korwase county ya Nyamira ekero ritko ria rero ria ritko ryogochengera okorora gosierimanikanite buna World Sight Day nigo wizara yobochenu serikali ya county ya Kisii kubwaterana ne sector au baba korwa oboringori bwa bosa bwa maiso ase abantereba bechigari cha matatu umoroberyo yo nigo korekana ase obugategati bo mucyo bosongo ase stage na tokumanyi wano muri Keito Frida Kerubo.
Chitariki 13 omutinyo 10 okera omwaka ne lituko lyogochengera amaiso gose World Sight Day. Lituko lero abonchoreria ase sekta y'obosombi imemo cy'obosongo anene mono chintereba nigo benyorera obokonyi ase balingorigwana onde bwensi oyotoka no muchando bwa maiso nigo enyorera ebirore bya bosa. Ase lituko lero ekiagera lire lituko lyogochengera okorora gose site okorora ensengima eneli tukoleri nene mono asensemo ya maiso gukwana no munyagitari bwa maiso Daniel Mochere nigo aerera okubwaterana kwa bone serikali naboigo ababwatani bande ase ogokonya chintereba elikweneki obokoleri obuya chingaki bakorundia eligotanga emebasokano twaro chengambuya tokaungana na abande government of Kenya kurwali ophthalmic service unit Kisii County Government, Springfield, Optometry Association of Kenya, KK Optics and ESLO. Tugachamo tukaranga mbuya ase lituko lero asenge njogo chengera lituko liga tonya ko batogo screen chi drivers echi kogenda chigali chi driver cy'obosombi abantu ekiakogera tokoligera chi driver nkora tole chi achali chipara. So as Optometry Association of Kenya abara batangani asomorobeli oyoga tokaranga mbuya tonyale ko batokoligere lingana naki chiachali goseme bosokaneye ko basipara cheito anda kengoruira asobo kongubwa maiso elinde onyo tokoranga obokongu obunkorubora asa maiso na litoranya ko batogo advise various government agencies na ande tunyako batoko improve ya sector ye elinde to reduce chiachali echi ase chipara gukwana negatiye chintereba nigo bagokera omurubiri yo naboigo obokoreri obuya ase bene kibuna banyorire obokonyi chinkechyo boigo nigo bagania abantereba bande gwesokia ase okoringorigwa ndoja se service twanyorire ase CJD tukoria rero ya baire kongo asabanya gitali baitu baji gujari abantereba ase nsemo ya maiso ndoje none birengo twabari egerekero kwa tero bakungwa maiso kwanya kubeke birore kwa mulikira bagaso moita ase service irengia abantu bari batera igagando jungo konyi mburi gasinga nje birore mburi bakwenana asemire se mune nje bangeri birore. James Mugudhu nigo airanirimbye mono gochese serikali ye county ase okoreta omurubirio obosa naboigo kwenana ebirore bosa ase boigo agania abantere babande gwesokia ase obunge naboigo koringorigwa na kwenyorera obokonyi. Nafanya na keyboard graphic, nimefurahi kupata macho ya bure. Nashukuru sana serikali ya county. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbia mono omurikeito Frida Kerubo ritukoria rero nigo abari mikuru asensemo yogemba nabari mibechae baba kumirana naba director babo erigo kwanera chinchira au echibo bwente kubwatia koenekia buna bakinirie sector yoburemi bwechae bakoragwa no mu director bo umbasa umweno nigo amochire aba director abakoro askire otena no goswanana no bokoreri bwa director abayasara nyarangyo ntita na bwatamanke Materabuwe, ora magokaje, tagoke misuguti, heba bumukungu mubalindi, heba bankoro kalipopu, heba boro setetija, umomina paraboko. Abalemi korwe zone ya 11 imeye county ya Kisii nabo igaba director au kurwa se chibunge buna bonchari, bumachoge chache, bumachoge burabu, South Mugrango ngati yaba director baumirana amo nabalimi bechitundubali au asensemo ya nyaburumbasi gotoka se wodi yabo chitendere county ya Kisii eliwo kwanera igoro yekemelie kyo asenonya nabo engana yaba director abakoro yaegwa obolitomono nabakwani au banyora libaga nagokwana aba murabane barake bagukana ngataji umweno gana sengi gole chachi ngatali umweno ninje ngatali liendo ninje bagachakavura abali bararari barobisi boardroom bakalikalike ebisakara bakabieta etia ugajisigire jango ligukire mubadebinga ekoti tebwati chai
abantu bade jana bare Omunyakirogo bwe body ase zone ya 11 e county ya Kisii Mombasa omweno nigo boigo agikeri gatambokero kya ba director bwa bakoro abo baretire obotutukanu gati y'abalemi bali tu arusetio bigo bacha chio bisi boardroom bagatanga bona bwa ba director yonko batebya bana ba minto bali mwale ngororo nto banchete lakini kitu achore tutukaye gulibaga turaya abantu ba minto ba abalemi bechaye inki muta utigira into na into moto elibaga tubaraye muna tu abaete libaga mugatura enga kiego ikayogo chora mumanye gocha yonko baburia esa maskani kamuranje tigonya mubwate kotoda yeire police murentu na police ase factory lakini goetera magega na mbobe abalemi nigo baboliwe kugenderera gotore chaengia elyo kwenyorera ligesaligia asebesa ya kero mutienyi na boigo ebonasi geso to chaka ukwana nga moto e chaengia quality tea mogendre to to e chaengia e chaye quality tea nere kogera ligoririe itorigenda igoro yokoni e chaye bono iga e chaye ito twanyora nga telikone kabuya gochise chaisiko asengenjo ya quality lakini asengenjo mwachakire kolenta quality ere igoro yachakire koneka asensemo y'abalemi nigo bairanirie aba director bayangambi yamono asemerememi yabako bakorera nako bamocha bali abakoro asokugania kugenderera kobera abisi director bayibaso nabonde tete ango mulimi bwego kiri bairanire iroboremi basenje kibasinge cyakire gocha director abakoro bakire go famia chi office cy'abalemi egendeke twage kanire ntubuna barayi twakiangire twatebirenga kabaranje tigabatiga mangana yo egera barayi bali bachore tubara office abo batuorokirie enchera nande batoibiye cha bakore gas okobwaterana keburugera na gokerenda asabayigo batebiwe buna obwoyo mboche bwangoiga aserigori iryo mabuko etoko saba balimi baito batubwate nande babwate sie serikali asenge ya reforms echaye yenere kemerito bwate muno mugusi kere cash crop ekolenta foreign exchange gendera go keroseria kiegerere keroseri elinde kenyale gotoa chibesa chia isiko Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV Mbuya mono murigeito Sara Nyarangi Ontita ase oroboti ururu ikirana togotigana nayo nigo ebyombe au byachiramo na kubeke merobero yo gochia gukora umuchando no bututukanu bw'abantu kwerusia obomoyo korengana na Hezbon Moronya inseye kyongwa ngogenderete kwenekiwa imeye county ya Kisii okwane no gokoirera abantu abanke kwerusia obugimani goba ayakwana chinga kibagumirana ase omobogano yomo imeyo muchobosongo unatokumanywa no murikeito Brighton Makori Imeroberio ni gegenderete kubekwa erigo konya omonto wetenenera asegasi yaye ya kiralitugo bono ni gekiombe kia United States Agency for International Development USAID bono kianyare keweso kia gochigo konya abamenyi ase county ya Kisii Baukwana abakorawa no munyakirobo bwe body eyo Dr. Johnny Nyambega nigo banatebiruna nigo baenekiribuna nigo bagochiko ja kyumuroberi. We had a special occasion. We met our representatives from the wards. All the 45 wards of the county sent their representatives here. We have shown them what we have done. They have seen our strategic plan for the next 5 years. We have reviewed particular issues that we want to address. Gender mainstreaming, inclusivity, aspects of youth, development, and other donor support organizations, and request their support to fund development activities in Kisii County. Boigo nigateru natali byombe byo kabira chikwena chibese kulende bachikoli yenjera baranyore chibese cyo konya okwegereri kwebyombe ebyo. What we typically call, calls to civil society organizations to seek financial support for development activities that they themselves